Trawari. Ling Batara. Raris mabaos punika Ida Batara Siwa. Duh, tanayan mami Hyang Kala. Auduh cening, cening putran aji Sang Hyang Kala Idewa. Ana pasungi bapan terika. Nah, né ada paican aji tekéning Idewa. Yan hana wang tan bakti ring kawitania. Nah, yan wénten punika anaké sané nénten bakti ring leluhurnyané, Batara kawitanyané. Wang tan bakti ring déwa. Asapunika taler nénten bakti ring para déwatané. Ya teka wenang tadahanta. Manusané sané buka kéto, tuh dadi tadah i déwa. Wah, yan hana wang tan manut ring linging aji. Ya. Malih cening Sang Hyang Kala, yan ada manusa tusing nganutin daging-daging sastra aji. Ya. Wanéh wang tan agama manganggo salah ukur. Itu masihan yén ya tusing ngamargiang ajah-ajahan Sang Hyang Agama, tusing ya ngelah sikut. Mamuji kawangan dawak. Malih ento cening, yén ya cara waluh munginin jit nyumbungan padéwékan. Nah. Ya kawenang tadahanta. Manusané dané buka kéto, dadi pinaka tetadahan cening. Wanéh yan hana wang salah ujar, salah krama. Nah. Tiosan malih cening Sang Hyang Kala, yén ada ento manusa dané ngraos tusing nganggon tata susila. Ujar apergas, ujar ahala, ujar mitia, ngraos ané bobog, ngraos ané leteh, ujar pisuna, demen misunén timpal. Salah krama. Oh, masihan pelaksanaan iané tusing patut. Alpaka ring rama réna. Alpaka yén to degag tekéning biang aji mémé bapa. Ri Sang Prabu. Wah, itu masihan degag wangla tekéning guru wisésa, tekéning pemerintah. Ring guru kuneng. Itu masihan degag langya tekéning guru pengajian. Makadi ri Sang Pandita. Degag langgana ring Ida Sang Maraga Sulinggih. Ya. Iya, kawenang tadahanta. Manusané dané buka kéto, dadi pinaka tetadahan ceningé. Kunang yan hana pancayadnya tan manut ring linging aji. Ya. Itu masihan yan nangun yadnya, tusing nganggon indik-indik daging sastra, ngawag ngaé upakara banten, tusing madasar bin sastra, tusing madasar bin pelutuk, tusing madasar bin lontar yadnya prakerti, déwa tatwa maka miwah lontar-lontar sané tiosan. Nah. Wenang wang ika tadahanta. Dadi manusané buka kéto tadah I Déwa. Ya. Wané yan hana graha salah ukur, tekéheng natar palemahannya tan pasuket. Ya. Kéto ngaé parhyangan, ngaé pakubon, ngaé umah jero puri, tusing nganggon sesukatan, tusing nganggon sastra asta bumi, asta kosala kosali, tusing nganggon sikut, ngawag ngwangun palemahan parhyangan. Nah. Nah, tan lawangannya tan pasukat. Dah. Kéto masih ngaé lawangan, ngaé angkul-angkul pamusuhan, ngawag tusing nganggon sikut, tusing nganggon sesukatan. Nah. Nganggo taru rebah tan pantara. Ritatkala ngwangun, nganggon ento lakar, kayu dané bah, tusing mabuaka ento ngebah. Bah ban kalinusin angin baret, angin puting beliung, tusing dadi anggon lakar nyén to cening. Nah. Muang taru ayem rangkung carah. Ha. Kéto masihan kayuné dané cacad, kayu tayeman, kayu pulian, kayu dané bah, ngelangkin pangkung, ngelangkin tukad, ngelangkin jalan. Nah. Kaluiring sinang cacad. Nah. Sahananing sané kabaos séda, kabaos cacad. Nah. Kalingning aji, ya. Dané kabaos ring daging-daging sastra ento cening. Nah. Kawenang tadah ento. Manusané dané malaksana buka kéto. Dadi ento pinaka tetadahan cening. Nah. Sang wang makerti mangkana. Nah. Saluir manusané dané maparidabdab buka kéto. Nah. Mangké wenang wara nugraha ikang wang kabéh. Nah, dané jani, ya, anak buka aji, kéto masih buka déwa, patut ngicayang panugrahan tekén manusané makejang. Nah. Ingkahing nganukat pekarangan. Nah. Rikala nangun wewangunan ring parhyangan pekarangan, patut nyén to nganggon sesukatan, nganggon sikut, malarapan lontar asta bumi, asta kosala kosali, lontar kebayang anala. Wéhana galaring wates palemahannya. Nah, patut nyén to ada watesnyané, ada témboknyané to sabilang palemahan. Ada paguan yén sing mrasidang némbok, ada ento selat-selat palemahané to cening. Nah. Sing langgya ri warah to. Nah, di pradéné manusané ento tempal tekén pawarah-warah I Déwané. Nah. Wenang kita nadah wang mangkana. Nah, dadi cening nadah manusané dané buka kéto. Ling Batara Guru mangkana. Nah, nggih kadi asapunika pawisik wecanan Ida Batara Siwa Guru majeng ring putran Ida Sang Hyang Kala. Nah.